Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Temu pertama kali bersama Fakta Herbal. Kali ini saya akan mereview sedikit daun waru merah ini yang banyak manfaat dan khasiatnya untuk kita. Yang akan saya bahas yaitu tentang pengobatan untuk panas dalam. Jadi daun jarak ini banyak khasiatnya. Salah satunya untuk menetralisir panas dalam di lambung. Nah, jadi bisa pakai jarak merah ini. Waru merah, maaf. Waru merah. Nah, langkah pertama ambil beberapa daunnya. Ambil waru merah. Ini namanya waru merah. Kalau di kalian itu apa? Kalau di saya di Sunda namanya waru merah. Nah, ambil beberapa daunnya. Lalu setelah itu bisa kita buat dengan langkah-langkah dicuci terlebih dahulu. Lalu diremas-remas, digalai kalau di bahasa Sunda mah ya. Digalai sama air. Nah, tutorial untuk pembuatannya nanti saya akan suguhkan untuk kalian, cekidot. Number 1. Nah, oke guys. Nah, setelah tadi memetik, lalu kita cuci di air mengalir ya. Nah, maaf, ini keran yang gak nyala, jadi saya pakai ini aja. Nah, cuci sampai bersih. Untuk pengobatan ini minimal 5 lembar daun waru aja ya, bisa 6 untuk sekali pakai untuk 1 gelas. Cuci sampai bersih biar debu dan tanahnya hilang. Cuci dulu sampai bersih. Sampai bersih. Nah, mungkin saya rasa cukup. Nah, Number 2. Nah guys, sesudah kita cuci, lalu kita siapkan air 1 gelas, lalu 6 lembar daun waru itu ya, untuk 1 kali minum. Nah, setelah itu kita remas-remas. Jadi daun waru ini sedikit agak berlendir ya, kayak cincau tuh, lihat. Jadi berlendir begini. Ini jadi dipegang itu rasanya leur gitu, leur gimana pemirsa. Nah, sampai airnya berwarna hijau ya. Usahakan enaknya pakai 2 tangan. Usahakan daunnya ini sampai berwarna agak putih. Nah, untuk pengobatannya ini bisa untuk sakit perut ya, ini yang akan kita bahas. Untuk sakit perut, daun waru juga bisa untuk menumbuhkan rambut biar enggak rontok. Nah, jadi begini, jadi ada busanya ya. Ini licin loh air warunya. Kita remas-remas sampai daunnya berwarna putih. Usahakan itu. Number 3. Setelah kita beres meremas-remas, lalu kita saring guys. Sorry guys, saya saringnya pakai puring, hehehe.
usahakan kalian pakai saringan ya guys. Nah, air waru ini kalau udah diremas-remas jadinya berlendir dan berbusa berwarna putih. Bisa mengobati TBC, sakit paru-paru. Ambil segenggam daun waru, lalu rebus waru dengan air hingga mendidih dengan 3 gelas air. Tunggu hingga air yang mendidih tersisa menjadi 3/4 gelas. Number 3. Lalu minum rebusan daun waru secara rutin dan juga teratur. Mengobati penyakit batuk. Ambil 10-15 lembar daun waru, cuci hingga bersih, rebus daun waru dengan 3 gelas air. Tunggu hingga mendidih. Dan airnya hingga tersisa 3/4 gelas. Minum secara rutin dan juga teratur. Nah, untuk penyakit lainnya yang pengobatannya oleh daun waru yaitu untuk penyakit berikutnya yaitu untuk penyakit amandel yang membengkak. Bisa juga untuk menyembuhkan radang usus, mengatasi buang air berdarah, dan mengobati muntah darah. Nah, untuk cara pembuatan racikannya dari daun waru itu sama dengan yang di atas ya guys. Oke, terima kasih dan jangan lupa untuk subscribe Fakta Herbal. Oke, terima kasih. Bisa juga untuk menyembuhkan radang usus, mengatasi buang air berdarah, dan mengobati muntah darah. Nah, untuk cara pembuatan racikannya dari daun waru itu sama dengan yang di atas ya guys. Oke, terima kasih dan jangan lupa untuk subscribe